Buyurun. Çupranız var, salata ve süt helvası tatlı. Arzu abla. Efendim? Balık hem tereyağıyla hem yağıyla yaptım. Biraz güneşte çok az kurumuş olabilir. Tamam. Sıcak. Hala sıcak olabilir. Kaşık. Kaşık da sıcak, tatlı da. Sıcak, dikkat et. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Afiyet Alabiliyor olsun. muyuz tatlıyı? Tatlıyı alabiliriz değil mi? Alabilirsiniz tabii. Geç kaldım. Mutlu oluruz. Eyvallah. Afiyet olsun. Sağ ol. Ye Arzu ye. Afiyet olsun. Teşekkürler Afiyet olsun. Antonio. Ha canım. Eline sağlık. Afiyet olsun. Yeşil takımla devam edelim. Çağlar. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Elinize sağlık dayıcığım. Afiyet olsun. Sağ ol baba. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.